Hello friends, welcome back to my channel. Friends, nong jotono no phung kaham, tao phungni baji tongo 9ta. Hingkai iko nokni samung akurok tabukno paidrok, hingkai mamui khe songjak iko tabukbo. Hingkai tabuk ang mamui songnai, hingke iko nokhla tono nasima khna, ligi lagai thangjak kha tei bisa. Phungo waisa pharka haino hai teisa lai belai khlai, teisa haino hai ligi lagai thangjak kha. Hingkai friends, tabuk kisa ang phataro himwi tongmani, miya watwi bamani haino hai watwi bawi nai. Sitra khe baikha nokhlarok. Yang nong nasimo nani kulo sabo. Jeli, jeli ani kulo uswkango phung aisi phai swi rok wari kwlang thangkha bono chwngbo aphuru bachai kho, aitrop aphuru swi rok phai dolsa phainai wari, wari kwlang thangjaokha, hingkai sori hamya wngjaokha, ta kaisa mai chaya wng tongjaokha. Ani khe to bithi tongo, bithi rikha, powder, powder hai bithi paimani bini bagwino, hingkai abo toni rijak, aboni swkang bo onek bar no warjak kha bo, aphuru bo bithi rok rwkha bono, hingkai tabuk bo rikha, hamwi thangani koi din pore no. Jeli, jeli, jeli. Oh, oh. Sinjo hinjak nai tongkha, sinjo, sinjo. Mama, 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 sinjo. Yango friends, tini ang athuk a mui songnai, potol rwi, alu rwinai, hingke norok naisingwi mano, ang yango athuk mui songnai tini, athuk a chaya balukha chini nogo, hingke bazarni twi himani, hingke abono niko songwi tongo. Hingke finally ani mamui rok romungkha, hingke iko mairok taisa tongsajak ano tabuk sajak glak friends. Hindi khe naitongdi ani vlog je paiyasak. Friends, iko tabuk kisa mogodam chai nalai gana khe hindi mogodam rugwi nalaikha. Chai nalai gana bahai taste. Emne khe to rukjak mogodam thogo belai kheno sokjak bo thokjago ang khe som rok lebu rok phulijak khe. Friends, hindi khe nong chai naidi. Mogodam. Belai kheno yummy. Belai kheno thogo. Agi phuru friends, West Bengal o tong phuru hostel o chwng. Aphuru saring time o chini oro masingo mogodam phalo daily no thela gari tubui nai. Hingkai borok khoroksa phal pai aphuru chini aro. Hingke chwng tam khailai sarigo chwng beraina okho kaham khe mogodam pai chalaio. Jotono friends dol khai thanglai nai. Mogodamo som hingkai tai lebu rwi nai borong. Bahai jani bo sogwi rwo chwngno. Belai kheno thogo, belai kheno tasting go. O mogodam no chawi nai, a mogodam kok se muitu mansio. Age hostel tongphuru chalaimani. Hindi khe, chaini lai khe mogodam chabai nai. Nong bo haino hai teisa kok samani. Hingke friends, iko tabukno mogodam chai paidrok, mogodam ani mogodam iko. Khaksa chakha, tei khaksa chabaiya, ordek chakha. Khana pan chasanai ang. Hingke friends, tini ani vlog chajakhe tam khainai. Like, share, comments, tei subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe khainai ta pokdi friend. Yang masih gari to. Hi hindi, hi hindi. Hello guys. Friends, chwng tabuk kisa town o thana nai tongo. Norok nasigwi mano. Chwng kwnwi. Hingke hindi khe town o thalai gana khe. Hindi khe friends, town o thang tini kisa misa khe chajagano. Hingke shopping to khaijagala, khai phano. Ani ta kaisa vlog ni bai simo khai tongo video. Friends, ang ta kaisa kwtal channel khulukha, abo dakti nong thani sok paino. Hingke norong nai, norong check khai mano ta kaisa channel, abo wngkha BP Foodie. Hinwi norong nai mano ta kaisa channel. Hingke friends, hindi khe tabuksa town o thanglai gana khe. Town o thangwi nong bai haino hai kok sawano hindi. Tamo kichingwi kha tang nabo. हम लोग अभी रिक्शा में है, रिक्शा, रिक्शा से जा रहे हैं। Tei friends, tabuk kaisa chowmein dokan achugwi chai tonglaio. Hingke ani o food vlog norok naina muchung khe ani kwtal channel o thangwi norok visit khai mano, BP Foodie hinwi search khe naidi. Hingke friends, hindi khe chwng tabuk aquarium dokan o thalainai, ah jaga no eko swi bo phalo, dog belai kheno naithok naithok. Hingke eko aquarium ni ah belai kheno naithok tongwi tongkha bisingo. Hingke paino to muchung tongkha, tamo khaini rang kwrwi, ulo paiyano hinwi uansuk tongmani. Norok naisik mano dog bwswk khe naithok naithok, yango borok phalo, bwswk ang swngjakliya price, hai phano paino muchung sukha nugwi. Hwnkhe hindi khe tabuk nogo thalai sinai belai hor bo wngkha ba. Khe friends, ani o tinini vlog sajak norok tamo khainai like, share, comments tei subscribe khainani ta pokdi, bell icon no press khaidi, all o click khaidi, ani video ni all notification no thang sokwi norok bo watch khai mani friends. Khe hindi khe tini bagwi aswkno vlog tei chwng bai haino hai kwtal vlog twi malai phinai hor kaham, bye bye. Ha?